Дякую за ваше прибиття. Тепер запрезентуємо вам кавалчик нашої лемківської культури, котра приїхала на то święte dla nas miejsce razem z nami. I najpierwsze zaprezentuje się pani Julia Doszna z Mirką Bogonią. Dla nas pani Doszny nie trzeba przedstawiać, bo jest tak znana i kochana przez nas. I bardzo radujemy, że ona też z nami jest. Liebe unsere Gastgeber, wir haben auch mit uns ein kleines lemko-rutynische Kulturstück mitgebracht und als erste auf die Bühne sozusagen kommt Frau Julia Doszna, sehr berühmte Lemko-Sängerin und mit Akkompagnement von Mirosław Bogoń. Kraczam tobą, weź i duch, sam zo sobą, wtedy ściany nad Bilańskim, jak pojazd, poczynamy portnoj chory. Wiesz,
Dziękujemy bardzo pani Julii i Mirkowi za ten krasny wystup. Teper budut przeczytany trzy krótkie wspominy Teofila Kuryły, który był więźniem Talerhofu. Jetzt haben wir auch drei kurze Erinnerungen aus Talerhof Lager, die von Teofil Kuryło stammen, vorbereitet. Wybrane wspominy wjaznia Teofila Kuryło. Na dnešní lemkівську бесіду перевозив Петро Трохановський. 18 вересня 1914 roku, п'ятниця. O 10 godzinie nocy przybywamy do miasta Graz w Sztyrii, pak do Abstiendorfu i Karlhofu. Na stanicy zустрічають nas żołnierze z Talerowskiego lagru. Sformułowawszy nas w riady po czetwero, nakazali iść za sobą. Przy śwityczach idziemy pisze do lagru, pit, udariamy kolb i pokańczył. Po pleczach idę popadem. Idący po primi Dmitrij Kaczor z Bodakiem otrzymał mocny udar kolbą. Stysnął zuby. Idę dalej, ta od mocnego bólu slzy wkazali mu się w oczach. Nasz transport rozdzielają do polowych, celtowych szater, w jakich po serdyni po bokach nachodzą się po paru około tiu sołomy. Spaty możlem sydiaczy operajują się około. Dekotry z nas, bardzo zmuczeni, zasypają w takim położeniu. Na naszą prośbę pozwolono nam wychodzić z szatra za potrzebą. Ta w towarzystwie żołnierzy i na bardzo krótko nie można było schosnułaty dla tej konieczności nic ponad minutę. Pit za worozą udarił kolbą, a to i bnienia bagnetem. Skorzystać z tego pozwolenia mogli lem dekotry z nas, bo lecz to 2 godziny czterem ludziom można było wyjść za potrzebą. Od wyjazdu z Horlic, na ile my w Warenowo dojdamy ostatki wziętych zapasów. Ausgewählte Erinnerungen des Talerhof-Häftlings Teofil Kuryło aus dem Jahr 1914-1915. 18. September 1914. 10 Uhr vormittags kamen wir in Graz an, dann nach Abtensdorf und weiter nach Karlsdorf bei Graz. Am Bahnhof warteten die Soldaten des Lagers Talerhof auf uns. Sie stellten uns in 4 Reihen auf und sagten uns, wir sollten ihnen folgen. Wir gingen zu Fuß zum Lager und die Soldaten schlugen uns unterwegs mit den Gewehrkolben und Bajonetten. Dmitrij Kaczor aus Bodaki wurde mit der Gewehrkolbe schwer getroffen. Er hatte Tränen in den Augen, aber er marschierte weiter. Im Lager wurden wir in Feldzelte aufgeteilt. Sie waren in der Mitte und an den Seiten mit Stroh ausgelagert. Es war nur möglich, im Sitzen und an das Stroh gelehnt zu schlafen. Einige von uns, die sehr müde waren, schliefen auf diese Weise. Auf unsere Bitten hin durften wir das Zelt nach Bedarf verlassen. Das war nur in Begleitung von Soldaten und nur für kurze Zeit möglich. Es konnten nur 1 Minute dauern und 4 Personen für jede 2 Stunden. Seit der Abreise aus Gorlice haben wir nichts Warmes mehr gegessen. Wir hatten bereits Reste von Reserven. 6 sierpnia 1915 roku, Welia Rożdestwa Chrystowego. Paweł Świadkicki, wójt gminy Mochnaczka, Lemko, o godzinie 4 rano підрізав свої на 2 пальці глибоко ліву сторону горла. Снилося му, że Австріяки хочуть го розстріляти. W горячці думав, że ліпше самому скінчити з особом. Obudywszy susida, Żdyniaka, prosili go przysłać świadczennika. Otec zacerkowny wyspowiadał go, nie znajuczy z początku, co się stało. Kiryłow, czujuczy stognania świadkowskiego, dźwidał go, co z nim, a otrzymawszy odpowiedź, że tot się підрізав, obudził mnie. Pryklikał jem doktora naszego baraku, doktora Doryka, który zrobił mu bandaż. Rano zawiózł jem Świadkowskiego do lazaretu. 6. Jänner 1915, Heiligabend. Paweł Świadkowski, Bürgermeister des Dorfes Mochnaczka, Lemko, versuchte um 4 Uhr morgens Selbstmord zu begehen, indem er sich auf der linken Seite die Kehle durchschnitt. Er hatte einen Traum, dass die Österreicher ihn erschießen wollten. Wegen hohem Fieber und Panik dachte er, dass er sich selber umbringt. Er weckte einen Nachbar aus Dorf Zdynia und bat ihn, einen Priester zu holen. Der Priester Zacerkiewny beichtete ihn, ohne zunächst den Grund zu kennen. Kirillow hatte mich geweckt. Ich habe ihn aus unserer Kaserne gerufen. Dr. Durkot hat ihn medizinisch versorgt. Am Morgen haben sie ihn ins Lazarett gebracht. 14 sierpnia 1915 roku. Otec Wasylij Kuryło daje się ostriczy maszynką zerowego numera, ale borody striczy nie pozwala. Він ділить помежі люди з терезинського транспорту 650 корон, присланих з Америки.
Subsydia w sumie 450 koron przyslana dla Lemków bude dilena na dniach. Przybył transport z Ołomuńca. Od oberleutnanta Herca otrzymują wiadomość, że przyznano nie jeden lik służby w charakterze dobrowolca. 14. August 1915. Der Priester Vasil Kurylo hat erlaubt, den Kopf zu rasieren, aber nicht den Bart. Hat unter den Menschen aus dem Transport aus Theresien 650 Koronen verteilt, die aus Amerika geschickt wurden. Die Zuweisung von 450 Kronen wird bald an die Lemken verteilt. Der Kommandant von Graz hat mir mitgeteilt, dass mein Militärdienst als Freiwilliger bewilligt worden ist. 20 sierpnia 1915 roku. Praszczam się ze wszystkima jeszcze raz. Ciła grupa naszych odprowadza nas gubrami. Robla rewizję naszego bagażu. Swoje zapiski popriatał poczasty w czerewikach, poczasty w kieszeniach, a poczasty w walizce z podwójnym dną. Praszczam się z Witcią ostatni raz. Wim błogosławić mnie na nową drogę ze słowami: Pisz często, nie zabywaj o nim. To były ostatnie jego słowa przed naszą następną wstrzyczą. 20. August 1915. Ich verabschiedete mich noch einmal von allen. Die ganze Gruppe von unseren Leuten begleitete mich zum Tor. Die Soldaten durchsuchten mein Gepäck und ich versteckte meine Notizen in meinen Schuhen, in meinen Taschen und in meinem Koffer mit doppeltem Boden. Ich verabschiedete mich ein letztes Mal von meinem Vater. Er segnete mich mit Worten für den neuen Weg. Schreib mir auf, vergiss mich nicht. Das waren seine letzten Worte bis zu unserem nächsten Treffen. Czytali Tatiana Sandowicz, Paweł Staryński, bardzo im za to dziękujemy. I teraz już można powiedzieć ostatni występ. Rodzina Pregrymił i Syniawił zaśpiewają dla nas, a potem przemieszczamy się procesyjnie na cmentarz. Vielen Dank an Tatjana Sandowicz und Paweł Starzyński für das Lesen. Und jetzt ist schon letzter Takt von Kulturprogramm und danach gehen wir auf den Friedhof. Dankeschön.